Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob tom vaj tom tsev mloog peb tag peb yuav los nkag xaiv saum huab saum cua no no yom. Hnub no kuv kuj hnov tus Hmoob Hnub Poob tus niam tais ntawd kuj los teb Paj Ntsais thiab kuv thiab Tony Sky peb cov lus lawm na yom. Mas kuv yuav teb rov qab rau koj na niam tais Hmoob Hnub Poob na yom. Koj los kuj yog ib tug niam tais, yog ib leej niam ntawm peb sawv daws lawm thiab na yom. Ok, so qhov kuv los hais koj no mas kuv yeej nyiam koj, tiam sis kuv tsis nyiam qhov koj muab lawv hais txog qhov dev thiab na niam tais. Txhua yam koj hais kuv tsis hais li na yom, vim tias koj yog ib tug neeg laus, koj yog ib tug laus neeg lawm. Mas qhov kuv los hais koj no mas koj hais cov lus nws tsis tshua zoo noog. Cov tsis tshua zoo noog no ces ib yam li kuv thwm koj ib yam li yog ib leej niam yom. Mas koj yog ib leej niam koj tuaj saum huab saum cua no no mas koj yuav tsum hais kiag qhov tias nkawd twb ua txhaum li no li no li no xwb, es koj tsis txhob hais txog nkawd lub qhov pim qhov qau, txhob muab lawv hais pim li ub li no no na. Qhov no ces koj yog ib leej niam no ces koj tuaj qhia peb hais xwb os. Kuv tsis yog cem koj na niam tais na, kuv tsis yog cem koj, kuv tsuas hais tias koj hais cov lus no ces nws tsis yog lus lawm xwb. Yus ua ib leej niam zoo na yom, koj ua ib leej niam zoo mas koj yuav tsum tuaj hais tias xwm nkawd twb ua qhov no txhaum, qhov no txhaum, qhov tod txhaum, li ub li no kuv tsis hais koj li os. Tiam sis qhov kuv tsis nyiam cov lus koj hais ces kuv tias ua cas koj twb yog ib leej niam na es koj tawm tuaj hais saum huab saum cua no es koj tseem mus hais txog kiag lawv lub pim thiab tsab qau nkaus xwb no ces qhov no yog cov lus kuv tsis nyiam no yom. Ok, ces kuv tsis nyiam cov lus koj hais no xwb os. Yog koj yuav hais tias nkawd ua tub sab li ub li no kuv tsis teb koj li os niam tais. Tej lus no yeej muab ua ntu zus los tiam sis koj yog ib leej niam kuv tsis xav kom koj siv cov lus pim thiab qau rau ntawm koj lub qhov ncauj na. Ok, es koj yog ib leej niam ces koj yuav tsum tuaj phua kom ncaj ncaj nruab nrab hais tias neb twb ua txhaum li no ne, es tus tod twb tsis ua rau neb ne, cas tus no ua rau neb, neb ho ua li no rau nws no ces koj yog ib leej niam ces koj yuav tsum tuaj qhuab ntuas peb cov me nyuam ncaj ncaj li no ces yog na. Ces kuv muab naj npawb ib no rau koj, tiam sis koj tuaj koj tsis hais li ntawd na, koj cia li muab nkawd cem phem phem, koj cia li cem nkawd ua dab ua tuag. Ces no nws tsis yog ib leej niam cov lus tuaj qhuab qhia cov me nyuam nyob saum huab saum cua. Koj saib lawv ib txhia niam viv ncaus laus laus na yom, li Paj Tawg Ntxov los los yog tus niam laus nws nyob tom Nyab Laj teb nws hu ua dab tsi Maiv Zuag dab tsi ntawd na yom. Puas yog Maiv Zuag ne kuv tsis nco qab lawm. Lawv cov ntawd lawv tuaj hais lawv hais ncaj ncaj lub nruab nrab ntug xwb, txhaum qhov twg lawv hais li ntawd, muaj li cas saum huab saum cua no lawv hais li ntawd xwb, lawv twb tsis dev qhov npua, qhov pim qhov qau rau tib neeg ne. Ces lawv hais ncaj ncaj xwb, koj tsis pom kuv tawm tsam lawv ib zaug li ne. Koj li kuv tsis tawm tsam li os, tsuas tib daim no es koj hais cov lus ntawd kuv ho tsis tshua nyiam, kuv xav tias koj twb yog ib leej niam zoo na yom. Es koj tawm tuaj saum no ces koj yuav tuaj hais kom yog yog lus thiab, es yus yog ib leej niam yog ib tug laus neeg lawm, es yus tawm tuaj yus tsis txhob coj li peb, peb cov niag hluas no peb cem pim cem qau tsis ua cas na yom. Vim tias peb hluas ces nim no peb lub siab luv thiab peb tsis txawj xav. Tiam sis koj yog ib leej niam laus lawm, tsim nyog koj twb yuav txawj xav, lo lus phem koj txhob coj tawm tuaj hais, lo lus pim thiab qau, luag tej pim tej qau yus txhob hais na yom. Yuav tsum hais rau qhov yog yog lus xwb. Koj yog tias neb twb tub sab ne, es lawv twb hais ua ntu zus los ne, ces neb tseem ua li no li no, neb twb mus cem tus tod tus pem ne, no mas yog. Tiam sis koj tuaj ces koj cia li tsis hais cov lus ntawd na, koj cia li muab cov lus puag thaum ub coj los hais, koj coj los sib piam thiaj tau kawg mas. Tiam sis tseg, thov tseg lo lus pim thiab qau. Koj nco, kuv nco koj lub qhov pim, kuv nco koj lub qhov qau, pim li ub li no, kuv thov kom koj txhob hais, thov kom koj txhob hais na. Vim tias koj yog ib leej niam tiag tiag os, koj tsis yog hluas li peb, nim no koj hais los tsis muaj leej twg yuav hais tsis yus na yom. Ok, thiab koj yuav nrog peb sib cav sib ceg txog qhov pim qhov qau los tau na, koj laus lawm. Qhov kuv hais koj ces yog tib qho hais tias koj hais ces koj cia li muab nkawd coj los hais lus phem phem. Koj tsis tuaj leej twg tog kuv los kuv tsis tuaj leej twg tog, kuv tsis muab tog nyob saum huab cua no na, yog kuv tsis tuaj ntaus phooj ywg ib pab tod ib pab tod, kuv tsis nyiam li ntawd, kuv yog kuv tus kheej xwb. Kuv mloog leej twg hais lus yog ces kuv tsum xwb, hais tsis yog ces kuv los hais thiab xwb os na, kuv los tawm tsam cov neeg hais lus phem phem xwb os. Mas koj mas koj yog ib tug leej niam tiam sis mas koj hais lus koj tsis hais kom yuav tau na. Kuv yeej paub tias koj tsis tuaj leej twg tog li, tiam sis koj hais, thov kom koj txhob hais qhov pim qhov qau qhov dev qhov npua na, koj yog ib leej niam tiag tiag hos. Koj tsis yog me nyuam yaus, koj yog ib leej niam. Koj chim kuv rau kuv los kav liam, tiam sis koj nug kuv cov lus kom zoo os. Tav no kuv tsis tau hais dab tsi txog koj kiag li os yom, tiam sis xub no koj muab hais tau ib nyuag dhau zog lawm. Yus yog ib leej niam yus tuaj phua lub tsib rau luag tej, yus yuav tsum phua kom ncaj ncaj nruab nrab ntug, kom koob mus yoj xov los nyog. Tsis txhob hais tias Yus hais ces yus cia li hais lwj hais liam na yom. Koj tsis muaj cai yuav mus tis lawv nkauj dab nkauj ntxoog nkauj tso, koj tsis muaj cai yuav mus hais txawv lawv qhov chaw ua neej na yom. Yus laus lawm, koj nco ntsoov tias lawv niam lawv txiv tsis yog tis cov npe ko rau lawv na. Niam laus Nkauj Ntsuab nws niam yeej tis kiag lub npe Maiv Kiab rau nws. Tij laug Xov Xwm Cuaj Cuaj nws txiv yeej tis kiag lub npe hu ua Xwm rau nws no na yom. Luag nyob muaj npe, koj tsis txhob mus muab luag daws npe, koj tsis yog lawv niam, koj tsis muaj cai yuav los cem txog lawv qhov kev ua neej. Koj muaj cai hais los mas, koj yog ib tug laus neeg koj muaj cai hais, koj muaj cai phua lub ntsiab tias lawv twb txhaum qhov no qhov no qhov pem qhov nrad thiab. Tiam sis koj tsis muaj cai yuav mus cem txog luag lub pim tsab qau, muab luag daws npe ua lwj ua liam. Lawv tsis tau hais koj na niam tais, lawv twb tsis tau hais koj hlo li. Lawv sib cav los lawv hais lawv tom tej thuaj pais li peb cov neeg sib tham thuaj pais xwb. Koj tuaj hais mas koj tsum hais thuaj pais kom yuav tau xwb, koj tsis txhob mus cem luag qhov pim qhov qau, txhob mus cem luag qhov dev qhov npua, tsis txhob mus cem tias tsam pliag mas nkuaj li ub li no. Nkauj Ntsuab nkawd twb tsis zais nkawd tus kheej ne, nkawd twb ib txwm qhia tias Nkauj Ntsuab yeej ua luam txhaum cai, Nkauj Ntsuab thiaj mag kaw ne. Ho tij laug Xwm Yaj no mas peb tsis tau hnov tias mag kaw na, ok, tsis tau hnov tias mag kaw. Tsuas hnov tias Nkauj Ntsuab ua luam txhaum cai, Nkauj Ntsuab thiaj mag kaw xwb. Qhov ntawd nws yeej qhia ua ntu zus los nws cav tsis zais nws tus kheej. Neeg ntiaj teb no yeej paub tag lawm, nej tsis txhob xab tw ntxiv na, peb yeej paub tag lawm na, ok. Mas koj los hais ces koj tsis hais qhov no phuaj kiag ntawm Tooj Xeeb thiab lawv yog teeb meem tshwm sim li cas xwb no na yom, ok. Koj nco ntsoov tias Tooj Xeeb muaj peb tus tib neeg pab Tooj Xeeb os. Nyiaj ntawd lawv yeej txhob txwm pub rau Xwm Yaj nkawd noj na. Koj puas hnov tij laug Lauj Txhiaj Lwj hais, tij laug Hmoob Pham Lav Vej thiab lawv cov hais na? Tij laug Lauj Txhiaj Lwj twb tsis pub rooj plaub no kom tag na, thiaj txhob txwm tso ua es kom nim no nkawd nplua tau nyiaj noj no na. Cov no Lauj Txhiaj Lwj thiab lawv lub tswv yim os na. Mas koj yuav liam tsis tau tias Xwm nkawd khuj Tooj Xeeb li nyiaj noj, nyiaj no tsis yog Tooj Xeeb li nyiaj na. Tij laug Lauj Txhiaj Lwj thiab Pham Lav Vej lawv txhob txwm muab rau nkawd noj no na, ok. Kom rooj plaub no tsis txawj tag kom mus hais txog nom txog tswv loj no na. Qhov no yog ib qho kev ua kev kawm rau cov Hmoob Nplog es kom ib tug tsis txhob thuam ib tug, thuam ces yuav mag lub txim li no no ces lawv tab tom qhib kev rau nim no txoj cai teb chaws Nplog tias thaum twg ib tug saib tsis taus ib tug ces yuav mag lub txim no na. Ok, Lauj Txhiaj Lwj thiab Pham Lav Vej lawv yeej txaus siab hlo tias thaum twg yog muaj tib neeg hais saib tsis taus lawv no ces lawv muaj cai tuaj thov Lauj Txhiaj Lwj thiab Pham Lav Vej lawv xa nyiaj mus pab, mus hais plaub no na. Ok, kom koj nco ntsoov li ntawd. Qhov no tsis tias Xwm nkawd khuj Tooj Xeeb li nyiaj noj no na. Lawv yeej txaus siab muab rau Xwm nkawd noj. Kuv hnov cov lus ces kuv yeej nkag siab li ntawd, lawv yeej txaus siab kom no Xwm nkawd muab foob kom mus txog nom txog tswv es ua ib qho kev taug rau lawv cov Hmoob Nplog es lwm hnub lawv thiaj tsis tau luag cem tib neeg ua lwj ua liam no na. Ho koj cem ces koj tsis cem kom yog kom lawv saib tias koj yog ib leej niam. Koj cem ces koj mus cem qhov dev qhov npua, mus muab luag tis npe ua lwj ua liam, cem ua lwj ua liam lawm no na. Koj tsis zoo siab rau kuv los kav liam tiag niam tais. Qhov kuv tsis nyiam koj cov lus ces tib qho tias koj muab lawv coj los tis npe ua lwj ua liam thiab koj muab lawv coj los hais qhov dev qhov npua. Koj twb hais tias peb hais no mas niam tub qaug koj, koj twb tsis tau hais peb no tiam sis koj muab lav tsis mas. Yog peb hais koj es tsis tub qaug koj ces koj hais lawv ces kuj tsis tub qaug lawm. Peb yog cov saib kev hais lus ncaj saum huab saum cua no no na yom. Leej twg hais tsis ncaj ces peb muab kho kom ncaj xwb no na. Ok, kuv mas kuv tsis lam tau lam ntxub koj, tiam sis qhov kuv tawm los hais ces kuv mloog koj cov lus kuv yeej caum caum koj na. Kuv tsis subscribe koj tiam sis kuv saib koj tas li, kuv yeej ua li no rau koj tas li os. Koj noj fawm los noj khaub poob los ua no kuv nyiam nyiam noj, ces kuv yeej saib koj tas li na. Kuv tsis yog kab lia tsis nrhiav noj, kuv yog kab lia ncig noj ua si na. Kuv yeej nyiam ncig noj, leej twg ua noj, koj tshooj channel yog koj noj heev heev ces kuv saib heev heev os. Yog koj ua ua noj, noj heev heev li koj ua ces kuv saib heev heev na. Tsis muaj ib daim kuv yuav plaj li na. Tsuas tib daim no es kuv thiaj tias ua cas koj mus hais lus phem luaj li no xwb na. Kuv tsis yog ntxub ntxaug koj, kuv tsis yog tuaj tawm tsam koj los yog tuaj cem koj ua nyuj quas ntse zis nees, tiam sis kuv tuaj hais rau koj tias cov lus koj hais li ntawd nws dhau cai lawm. Koj tsis yog lawv niam, koj tsis yog lawv tus txheeb tus ze, koj puas paub ua cas Paj Ntsais ho tawm tsam nrog koj? Nkauj Ntsuab thiab Paj Ntsais nkawd thiaj ib viv ncaus ne, tiag Hmoob Thoj ib yam nkaus ne, ces nkawd kuj tawm tsam nrog koj. Ho kuv niam los kuj yog Nkauj Hmoob Thoj thiab ne, Nkauj Hmoob Thoj Nkauj Hmoob Vaj thiab ne, noj mov Hmoob Thoj loj thiab ne, ces Nkauj Ntsuab kuj yog kuv ib tug niam laus thiab, kuv tus txiv los kuj yog Hmoob Yaj thiab no ne, ok. Ces kuv mloog cov lus no ces peb kuj sib txheeb thiab. Ces kuv kuj tau los hais tias cov lus koj hais ntawd nws muaj ib co tsis yog, cov tsis yog na kuv hais rau koj, nws tsuas muaj plaub nqe lus koj hais tsis yog hauv xwb, kuv tsis nyiam xwb. Dhau li koj hais li cas kuv tsis hais koj na. Qhov ib koj muab nkawd cem ua nkauj ntxoog, nim no dab tsi, cem ua dab ua tuag. Qhov ob tuaj koj muab nkawd cem txog qhov pim qhov qau qhov dev qhov npua na. Qhov peb tuaj koj nyog nkawd na, koj tsis tham thuaj pais li luag tej na, koj mus nyog nkawd lawm no ces cov lus no nws siv tsis tau na. Peb ua tib neeg nyob no, koj tsis yog lawv niam lawv txiv koj tsis txhob muab lawv tis npe, koj tsis yog lawv tus txheeb tus ze koj tsis txhob muab hais txog lawv qhov pim qhov qau. Ok, yus laus lawm nyob xeem qhov laus, hais lus yuav tsum hais kom nim no tib neeg yuav tau, kom koob mus yoj xov los nyog, tsis txhob lam tau los cem ua dog ua dig, tsis txhob lam tau los hais luag ua dog ua dig li ntawd ces koj lub meej mom neeg laus, koj lub meej mom ib leej niam poob lawm no na. Ok, koj yog ib leej niam peb sawv daws hwm koj, koj tuaj saum no peb hwm koj na. Tos koj pom kuv tsis tau tawm tsam nrog ib tug pog laus hlo li, vim tias kuv hwm nej yog peb cov niam cov txiv os, ces kuv tsis tshua tawm tsam. Kuv tawm tsam mas kuv tawm tsam rau cov tib neeg, neeg thaub laus es taub hau nab na niam tais, thaub laus taub hau nab na, taub hau nab li, nws pheej yuav mus yoj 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 yoj, pom tus poj niam poj nrauj poj ntsuam twg ces pheej yuav mus yoj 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 no na, ces kuv tawm tsam xwb os. Ho koj yog ib leej niam kuv yeej hais tias koj yog ib tug niam zoo no na yom, tiam sis xub no koj los hais cov lus no ces koj muab hais phem, lus phem ntau zog lus zoo lawm, ces kuv thiaj hais koj na, ok. Mas kuv cov lus hnub no ces kuv yuav hais tso tseg li no, peb mam sib ntsib dua na.